an pakonsuelo na paabot ka na PNP Provincial Director. May programa ka sa bago, katatapos pa sa na pagkababa, digdi sa stage, diretso digdi sa sarong covered court, then digdi na nagbobodol fight sa mga oras na yun sanggatos na mga kapulisan na pinadaraduman, then nagarabot pa sa pinadaraduman sa Metro Manila, and nagarabot pa sa naman ang mga iningon yan. Ang Yan, good news, Pade. Ano yung pagtukay gay, gikan digdi sa Albay PPO sa Syudad Canligao, kini na salita, PCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Maluwi yung monitor natin doon. Karen, anong advice mo tabi Pading Naldo? Sige, pasok natin si Karen ha. Thank you so much sa kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy, hali dyan sa Albay PPO. Fresh from the big city, Metro Manila. Hali po sa seminar para po sa media security. Buweltahan tama ng istorya dyan sa luwas. Si Karen Nicole Ala, bago kita mag-acknowledge kan oras, buda mga hanap buhay. Angel Mustafa on the spot report. Karen, good morning. Go ahead, man. Yes, thank you, Tabi, Sir Tio. Bago matapos ang taon na ini, syerto man na makasabalalit na sa pagkwari, ang apat na sa ng mga quarry operators na di pa natatauan ni Samsung Order ng Provincia, matapos ini suspendiron o padarahan ni show cause order kan gobyerno provincial San Albay. Tukok, Sir Tio, sa opisyal na listahan kan opisina kan Tenro, ang apat na ini, iyo ang Delta Homes Reality Corporation, Albay Black Gold OPC, Robert Construction Corporation, Asin Arawayo Construction and Supply. Kung babalikan taman ang mga nasa 49 mga quarry operators na nakapag-resumir na ngunyan sa pagkwari, iyo ang persona ini, Royal Lubit Marigold, Madronero Christine C., LR Aggregate Trading, Oxenia Omar, Dorman Construction and Supply, Ruiz Carmen Remedios, De Salva Christian Fabian, Palermo Loren Jade, Dayandante Rodolfo, Guyena Pocholo, Colar Edwin, Concrete Solutions Incorporated, Salayang Bulong Industrial Aggregate Corporation, Sanro Builders with Susan Miss Dulce, Balayo William, Mega Ore Construction and Supply, SLSB Enterprises and Construction Services, Grease Sand and Gravel and Supply, IBS Aggregate Corporation, Mayon Prime Aggregate, Manila John Francis, Anunevo Mikey, Swanson Concrete Aggregate, Sunwest Construction and Development Corporation sa may Mabini, Cinco Preton Builders International and Construction, Miraflores Group, Diamond Construction Corporation, Nautical Development Corporation, BCO Aggregate, RCDS Construction and Supply, ABS Construction and Supply, Orsola Maria Cristina, Macapa Corporation, Ternia Levy, DLPC Gravel and Sand, Lim Alexander Erickson, Asin C. Cambario, iyan tabi sortiyo ng mga quarry operators. Hali na iyan sa first, second, asin third district. Pinag-comply na tabi ang sortiyo. So iba, mga pangalan inikan persona, so iba man, mga kumpanya ini. Yan. Di so Sunwest nakabalik Aha. datawan ng permiso kan Kapitolyo. Pagkatapos yung Macapa Corporation. Yes, sir, Tio. Nakabeltaman. Budaso, iba pa, halik duman sa sobra sa 40, balik sinda sa operasyon. Then ining sunata tadang apat na nagko-comply pangunyan kan requisitos, ining taon makakabeltang operasyon, pendyente kan sa indang pag-comply kan requirements. Yes, sir, Tio. Tama ka dyan. At Roger. sa pagkumpirma naman sa Penro, mga minor violations man sana ang dapat hindang bayadan ating i-complete. Roger. Igwang so pinagkuntama ang pagrurumdum ko, igwaning talagang day na tinauan na nagkapera itong mga concessionaires, day na tinugutan, over? Yes, sir, Tio. Actually, pinaghagat sa dokumento kan mga notice of terminate
alagad sinabing dari igwanin pagbabago. Kasabi databi Sir Tio, igwadig di sa na-show cause order, na dari ikakaag sa notice of termination. Kasi sinabing na-find out na dari pala ini nakapagpagpiling maray sa layas kan pagkwari. Kaya ngunyan, pinagpukonsumer ka pa, di ka pa actually magpulibat ngunyan si Engineer Diala. Dahil ang tangon yan, iyo ang nakasalang sa budget hearing. Kulibat ko pala si Engineer Diala, buwelta sa Penroade. Bakong nagkuhan iyan sa PEO, ibinalik duman sa PEO, tapos yao naman sa Penro siya giraray. Yes, sabi Sir Teo. Actually, 2 months ago na, tupig report sa baga ini na matapos na ibalyo si Engineer Eduardo Matias sa Provincial Planning and Development Office. Sa si Engineer Miligue sa baga sabi Sir Teo, nag-retire na. Ngunyan, ini si Assistant Provincial Engineer Elmer Diala, iyo ang binugtak digdi bilang OIC, kansenyo kan Provincial Government kan Albay. Iyan, pero before that, nagkaput na siya kaan dati tapos nagpa-PEO, ano? Day man Sir Day Teo, man, talagang dyan. Dyan iyan. kanya. Okay, sige. Ayan ang report, Karen Ala, DCTV News. Salamat Karen sa mga follow-up report hali dyan sa Kapitolyo Provincial. Nakabuelta yung mga quarry operators yan, mga big names and itong sa mga concessionaires dyan po sa permiso na itinao, including yung SunWest and yung Macapa Corporation. Nakabuelta mga big names yan sa quarry among others. And suapat na nagko-comply pa kan requisitos, dokumentos, ngunyan daang taon, pwedeng makabulta na sinda bago mag-Disyembre. Oras Pilipinas, alas 9:34. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City.
City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. As in Best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko as in manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number one. Always at your service. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
pinapahudyan permi numero uno ora mismo sa gabos asing kami permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan magkabulunyaw asing magkasararo suportahan tabangan damayan ng lambang saro mangibabaw ang boses kang kasaraditan gabos na bicolano dapat daing ururihan dawa labi-labi na ang pagtios daing kita natatakot basta sa matanos ang hibo mo ang hibo ko ang hibo kang gabos yaon masaya sa pag-alalay yan sa tung mahal na Diyos ako Bicol may tiwala sa sadiri ako Bicol may disiplina sa sadiri ako Bicol bako mapaabaw-abaw ako Bicol sabay-sabay na ikurahaw Ako Bicol Party List katabang na kasurug pa Tonic Bank Pamas Cologne Tonic Bank low monthly payments kami dito and in just a few minutes aprobado o diba set ka pa with Tonic Bank Clone Pamas Cologne sa Shoppers Home Clone Pamas Cologne Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Jomar Bien, On the Spot Report. Tama po yan, si Pading Jomar naka-standby, ready ta ang linya, hali dyan sa sayang location. DZGB, On the Spot Report. Kumpadreng Jomar, good morning Tabi, what's happening? Salamat pa rin Pio, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, lawos na ang pagkakaigwa nin bagong merkado publiko ang banwaan kan malilipot. Ini pa rin Pio, hulit kinumpirmar ngo niyan ni Mayor Sinon Volante sa DCGB News na malalawos na itong deal kan lokal na gobyerno kan malilipot, buda kan simbahang katoliko. Yan. Na bakalumpa kan lokal na gobyerno so natatadang porsyon kan daga digdi sa may parte kan Tugawe sa Pasiwol. Oho. Kan malilipot nasutada kan suenot ng pinorchase kan lokal na gobyerno sa simbahan na tutugdukan kan munisipyo. Sigun kay Mayor Volante na nagkaoroyo na sinda asinan na liderato kan simbahang katoliko na itong 6,600 metro kwadradong natatada na kapidaso kay itong so kadakulaan na enot ng naging subject kang garo settlement. So naramdaman mo pa rin Pio na nagkaigwanin pagkaklamar nin propiedad ang simbahan sa natutugdukan kan dating rural health unit kan malilipot na yaon sa laog kang patyo kan simbahan kan mga panahon bagang ito ngaling dahil na magparadarakula pa halawig na suralaban sa kaso ka ito iyo dekada na nagkasundo na sana ang simbahan asin ang lokal na gobyerno kan malilipot sa pagi ni Mayor Sinon Volante natapuso na ang labanan. Yan, naghuroron. Ang nangyari na lang kay ito, itao na ibalik na sa simbahan Sudaga kasabay sa building na nabuktakan kan rural health unit dahil na mahabol sa LGU ang kondisyon na lang pabakalin na sa nangaya kami kidaga natugdukan kan sa mga edipisyo ana pagkaulayan so kabaasan kan simbahang katoliko na inagihan kan so tinampo sa katahawan digdi sa may pasiring sa seawall. So nangyari ka ito nabakal ito sa 1.4 hectare sa kantidad sa nang 1,000 pesos per hectare. Dahilan nga ni sa mga compromise agreement. Yes. Barato na lang so pabakal ngayon hindi ito sa mong barato. Sendo na yan na building may nakantidad ki milyon-milyon. Dahil naman babawion ka na malilipot LGU so building na ito duman na enot na nakatugdok sa lugar kang simbahan. Ano? Roger, okay. Kaya bata bago man ko tayo itong repair baga kang panahon na ito. So,
Sa indo na ngaya yan, dahil na kami maklamarkan, pati sudaga, dahil minanhabulon, maski aluyo na kaming nakatugdok dyan, balik simbahan na yan, pati building mi sa indo na, Yes. pabakalan ngayon ido kaming daga na barato sana. Very good. So, anong nangyari itong negosasyon na nabakal kan lokal na gobyerno kan malilipot. So, dakulang porsyon kan daga di 1.4 hectares na sa kantidad sa ng 14 million, iyo ito so tutugdukan kan municipal building na medyo napindyente pa daing pondo para sa taon 2025 pero ipinanuga na ini ni Congressman Crisel Lagman na 2026 kakaganan niya ng pondo so pag papadagos kang construction kan munisipyo para mag phase by phase madiretso ni sa phase 2 na. Ngunyan may tada itong daga na 6,600 square meter sa Balyukan Tinampo. Pero parte pa ito kan taga kan simbahan. Ito naman so na pagka-orulaya na pinakiuro ng kang LGU ang simbahan katuloy na ipabakal na ninda ito sa LGU. Nagkaoryo na sabi ni Mayor 3,000 per square meter. Talday naman ito kaintraduman sa compromise agreement. So 3,000 per square meter, 6,600 nagluluwas na almost 19 million or more ang presyo kay ni Pading Pio. Sinabi ni Mayor Bulante sa pagkipag-olay kan DCGB News na kasado na and pigaharalat na sana sa proseso. Hulita ang pambayad digdi ang enot na pambayad iyo itong so 10 million pesos na ipinanuga kan gobyerno provinsyal asin sa pagkasabot kung nagdaroon nagibuhan na ito na ordinansa kan sangguniang panlalawigan para itaw digdi sa Banuan kan malilipot para makapatugdok nin panibagong merkado publiko. Dahil anta sa merkado publiko digdi sa dayuton ining sa malilipot na uning sa sentro. Sa gilid Tinampo so sa dit dyan Roger sa udan. Kung mangyari itong panibagong merkado publiko, yaon sa may munisipyo na baguman. Yes. Ang magiging lokasyon kayo ni. Alaga dahil lang 10 million pesos mansana ang hinagad kan lokal na gobyerno kan malilipot sa gobyerno provincial Canalbay. Ini pala dahil lang may 10 milyones man na pwedeng gamiton ng LGU na pambakal duman para mabakal ang kabilugan na 6,600 square meters. So, ang 10 million na ini sigon kay Mayor Bulante, inalukar naman kutaan ninda sa ibang proyekto. Pero pigiling ninda, bitinununon man, kulang ununon itong 10 million na enot nindang inalukar sa phase 1, kung ipatrabaho ninda ito duman sa naisip nindang proyekto para ngaro sa may water system ito, baka lamang pag uran-uran, uulagon sa na ito, na bakang kompleto. Bako patapos. Dahil maiso kaya sa nang abutan kan so 10 milyon na pigalukar ninda hanggang haliputunon lang and baka lugod pag naguran-uran, masayang. Kaya ang ginipo ninda, reallocate ito pandagdag duman sa pambakal kandaga. Yan. Ta saka na ngaya itong sarong proyekto, dapat ito malakaran ito kidurdakula para sarong bagsak sana tapos ang proyekto. Huli kayo ni Pading Pio, sinabi ni Mayor Bulante na mga proseso na sa nampigahalat, pigigiarasikaso ngunyan, and anytime so magkakaigwanan in Barayadan, para mabakal na kan lokal na gobyerno ang naon ng bita na daga. Mapadapit naman sa pundo, duman sa ibubugtak, tang plano pa lang duman, apuera kan merkado publiko, mabugtak man in covered court o multipurpose building palan. So, makipag-olay na sa nangaya kita ki Congresswoman Crisel Lagman na maayudahan ang lokal na gobyerno kan malilipot para makabugtak kaining mga pigaplano nindang ibang mga proyekto, edifisyo, arugan, merkado publiko as in multipurpose building. Di entonces, so pambakal talaga kandaga, kuan na yan, igo na ning siguradong source of fund. Anahanap po na sana, so pang-istruktura, so pang-konstruhir, Correct, Pade. Roger. So, yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Hala dyan sa malilipot. DCGB. Mantang nagko-commercial si Pading Nald,
may nagpaparatsat sa kuya, mamundoon pa ding na. Nag-voice call nga ni, day na ngaya ako ma-video call ta, masupog, mamundoon ngaya ako. Ara mo pa ding na, kunata, sudyowa ko nag-upod. Si Alice Guwo, maray nga ni ngeta, nakasubli akong cellphone digdi sa gwardya. Nag-upod sa ko sa messenger. Sentensyado na ngaya ako. Ning reklusyon perpetua. Nya ko, di pa paano kaan? Nya, iyon na ngaya ning sistema ta. Video call na sana ngaya. Sentensyado na si Mayor Alice Guo, reklusyon perpetua por dahil duman sa human trafficking. Tabi, yan, ang very latest tabi ngunyan na istorya sa lado nasyonal. Makaskaso dalagan kang kunyan kan kaso ni dating Mayor Alice Guo kan Bamban Tarlac. Yan, kan kakusugi baga kay ito sa issue sa Pogo, nakasabay ini, o ngunyan, sentensyado na po. That's the very latest, nagbutwa sa lado nasyonal. O di paano kayan, padingnal, salamat kan sa ito pagantabay, mahal namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog